Ишәҳәозар аԥҭақәа зеиԥшу? Абни аԥҭа ажьа еиԥшуп. Алымҳа кьаҿӡа ажьа тәоуп, иҩуам, иԥом, уи кьанџьоуп. Абни аԥҭа акәата еиԥшуп. Акәата хәыҷы ахәы бымбыл, бынҵа пакьа ахы кәымпыл. Абан ахьышьԥаԥыр. Ажәҩан иаҵоуп, иҵаулоуп, хьычԥаԥырла аҳауа шәуп. Сара уаҳа акгьы сбаӡом. Саргьы. Шәаала, ампыл ҳасуп.